Khulumkha, takhuk tai bukhuk song jotono kaham kwrwng da tongbai, uansugo jotono kaham kwrwngno tongbaina. Takhuk tai bukhuk song chwng tini chini video o je chakrini news ba khobor twi phaikha, o chakri ongkhorwi phaikha Tripura Social Welfare and Social Educational Department ni through twi. O chakri ongkhorwi phaikha Social Worker Members of Juvenile Justice Board tai Chairperson and Member of Child Welfare Committee. O post ni bagwi o chakri ongkhorwi phaikha. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, chwng tini chini video o o chakri ni twino kisa misa kok salainai. Notification ongkhorwi phaima jaga borok tamo nangmani details rok rikha, oborokno bo chwng tini kisa oro nai nailainai. Phaidi hwnkhe takhuk tai bukhuk song, leya karwi chwng tini chini o video no chenglaisinai. Video no chengya swkang norok thani ani kaisa chikonsa koimung. Lamsogo, takhuk tai bukhuk song, ani channel Edu Tips Kokborogo. Takhuk tai bukhuk song, chwng chini channel o Kokborok bai daily chakrini khobor tai educational video rokno norokni bagwi twi phaio. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, norok jodi chini channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe chini channel no subscribe khaina di, tai notification bell no bo click khai ridi, tamoni bagwi hwnkhe chwng jephuru video upload khaio, norok thani jotonse swkang sogwina bagwi. Aboni logi chini Kokborok bai swnamjak video rokno norok chajagwi tongkhe, chini video rokno norok kisa kosto khaiwi like, comment and share khai ridi chini borokni bisingo. Phaidi khe takhuk tai bukhuk song, chwng tinini chini o video no chenglaisinai. Takhuk tai bukhuk song, notification o borok puilan swikha, "Application invited for selection of social worker members of Juvenile Justice Board and chairperson and members of Child Welfare Committees." Mane no jaga sajaka, Tripura ni Social Welfare and Social Education o duita chakri ni bagwi borok o jaga o invitation kari rikha. Takhuk tai bukhuk song, o je chakri ongkhorwi phaikha, omo ongkhorwi phaikha South Tripura District, Sipaijala District, West Tripura District, Khowai District tai Dholai District ni bagwi. Aboni pore borok o jaga sajakha. Norok jodi o chakri no apply khaina muchungkha hwnkhe borokni je email ID o jaga rijak tongmani, o email ID o norokni kaisa application form o nokni basic data rokno fill up khaiwi borokni o email ID o norok send khai ma rinai. Wngya khe ba direct norok borokni office o thangwi phano norokni application form no joma rwi mano. Borokni office ni address wngkha Directorate of Social Welfare and Social Education, Ujan Abhaynagar, Agartala, Tripura, pin 799005. O office o thangwi phano norok directly nokni application form no joma riwi mano. Takhuk tai bukhuk song, application ni format ang video ni description tola riwi riwano. Norok abono download khaiwi, print out khaiwi, a jaga o norokni basic details rokno fill up khaiwi, aboni pore norok email ID ni through twi phano send khai mano, wngya khe ba norok directly bong office o thangwi phano nokni application form no joma riwi mano. Aboni pore borok saka o jaga o, "Application will be received from 04/09/2020." September ni 4 tarik ni simi application receive wngnai, tai omoni last date tongnai September ni 18 tarik jora. Hwnkhe norok September ni 4 tarik tai September ni 18 tarik ni bisingo norok nokni application form no borok thani ma rohornai, wngya khe ba borok thani joma ma rinai. Takhuk tai bukhuk song, o chakri ni bagwi borok kisa misa o jaga o eligibility criteria bo riwi rikha. O eligibility criteria rokno bo norok kisa misa pori naidi. Omorok wngkha, the applicant should be an Indian citizen. Applicant kintu o jaga India ni citizen wngna nangnai. Aboni pore borok saka, education, health, wngya khe ba welfare activities o kintu norokni kam khaiwi at least 7 year ni experience tongna nangnai. Aboni kom tong phano norok o job ni bagwi apply khai mano. Tola o borok boyes ni kok sai rikha. Boyes ni kogo borok saka 35 year ni saka wngna nangnai, 35 bosor ni saka norokni boyes wngna nangnai o job no apply khaina khai. Aboni tola borok kisa misa terms and condition rok bo riwi rikha. Omorokno bo norok porina muchung khai pori nai mano. Notification ni link ani video ni tola norok manwi thangano. Notification no download khaiwi borokni notification ni details rokno kisa pori naidi. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, omo wngkha borokni je application form. O application form no norok download khaiwi o jaga o photo rok thepawi tai nangmani details rokno borok je sanmani omorokno fill up khaiwi norok borokni email ID o send khai ri mano, wngya khe ba directly bong office o thangwi phano joma riwi mano. Aboni pore borok saka, norok jodi o chakri ni twi teibo kaham khe sai mana muchung khe, borokni je official website tongmani www.wcd.nic.in o thangwi visit khai mano, wngya khe borokni tei kaisa website tongo, omo wngkha www.socialwelfare.tripura.gov.in. O jaga thangwi bo norok visit khai nai mano, oboni twi teibo kaham khe details nai mano. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, tinini bagwi aswkno, malaini om haino teibo nangmani video rokno twi bwskango. Khulumkha jotono no, Jai Hind.